Rahmánir Rahím. Ibá ARM News Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya 20 tarík Ogost 2023, roibaror hóbor. Borma Arkanor doin dakor Mondu elaka asé dé enanor máze Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA ókkolore ehóno thaimot wafes ar motta añçá uçá dahá zar buli gorí yó Monduttún hoiyé dé yó asé. Endilla Arkanor zobinor uore Mondu hóde enanot Arkan Rohingya Territorial Thaimot ARSA hóde ítara lana kai afuya ókkol ehóno thaimor máze beca beci dahá zar buli gorí yó hoiyé. Endilla hom mac bútore Julai macor máze yó Mondu Butidong elakar máze Rakhine State or Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre beca beci maramari óiye dé enanor fúañti ena ehóno thaimor máze Mondu saidor máze asé dé Rohingya óite oinno minority ókkolottún beca beci perecani lager buli gorí yó hoiyé. Endilla Borma Arkanor máze Arkan Rohingya Salvation Army ókkol añçá uçá goillé mottor Rohingya asé dé olofo kessú ítarare beca beci zulum gorí aiyé dé enanor fúañti ena ehóno thaimor máze Arkanor zobinor uore Arkan Rohingya Salvation Army ókkol añçá uçá gorér enanoddu solafira gorédde ennan beca beci ocánti lager buli gorí yó Arkanor zobinor uore asé dé Mog somazottún hoódde yó asé. Endilla 12 tarík Ogost 2023-or házinna 5 bazer dé hálotor máze Mondur uttore Boli Bazar hóde enanor duizon Rohingya hórkotire dóriyóre leigiyé dé ítara Arkan Rohingya Salvation Armyr fucák finná buli gorí yó hoi baade ehóno thaimor máze tará saidottún aijjó nigiyé né no nigiyé ennan elan ó goijjé dé nái buli gorí yó hoiyé. Endilla Arkanor zobinor uore ehóno thaimot Arkan Rohingya Salvation Army ókkol beca beci añçá uçá gorédde hátolla beca beci perecani lager buli gorí yó hoiyé. Ennan óiye dé Al Jazeera News report. 2016-2017 máze Bormar hókumotor military torofóttun Rohingyar uore koum hótom karwai genocide gorí baade dagor dec Bangladecor máze 10 lak lóti Rohingyare durai diyé dé ítarare ehóno thaimot Rohingya éinore wafes cántir torof loiyóre yó niza no dé ehóntalla buli gorí 10 tarík Disembor 2019-ot OIC-r modot loiyóre Gambia hóde dec enanot ICJ court kúli Rohingyar babote Rohingya bisar faibolla hás gorí zadde hálotor máze eke eke 3-4 bosór foijjonto óileyó ehóno thaimor máze 24 tarík Ogost 2023-or hálotor máze Bormar military hókumotottún report diya foribó dé hótolla buli gorí Rohingya zitibum buli gorí yó hoiyé. Endilla Rohingya saidottún hoibolla saádde ki hoilé, añára insáf doiya, añára insáf foiya manúic hodún, alhamdulillah, añára insáf zitiyum buli gorí yó acá gorédde yó asé. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp-ottún Rohingya ókkole din bodin hoót asé dé ki hoilé, añára zendilla, añárare zeéngorí genocide hókumote goijjé, é hókumotor zodi cásti dedde óile añára zitiya buli gorí yó hoiyé. Endilla 2016-2017 máze koum hótom karwai gorí dagor dec Bangladecor máze beca beci Rohingyare durai diyé dé éninor bútottún honó uggwá Rohingyare cántir torof loiyóre yó Bormar hókumote no nizedde enanoddu decor hókottún maárum gorí laikké dé enanoddu decor bútore asé dé Rohingya éninor karfi óite oinno oinno hás ókkol gorédde ennan beca beci perecani ladde hotá buli gorí yó hoiyé. Endilla 2024-or máze yó ICJ honókkan fáisala óibo dé ennan borosa dahá zadde enanor fúañti ena 2023 Ogostor 24 taríkor hálotor máze Bormattún report ahí zodi dibar asé dé buli gorí yó U Tin Win-or torfóttun hoil diyó asé. Ehóno thaimor máze refugee camp-ottún Rohingya ókkole hoót asé dé ki hoitó sailé, añára Rohingya ókkole zitiyum, kiyólla hoitó sailé, añára husúr háiya manúic, añára husúr gorí dé manúic noó buli gorí yó hoiyé. Bormar hókumote añárare mara dóra rep zulum goijjé, añárattú hámaká bisar faa foribó buli gorí yó refugee camp-ottún hoódde yó asé. Din bodin Rohingya somazor manúic ókkolore hókumotottún beca beci zulum gorí aiyédde Arkanor zobinor ennano beca perecani lager buli gorí yó hoiyé. Ennan óiye dé Rohingya refugee camp report. Arkanor zobinor uore 10 kelas fas óiye dé endilla maiyafuain morotfuain ókkol saikel loiyóre university, kolejot zadde óile, éinne Ruáingga ódde óile, Saikelor laisens nái buli hoiyóre saikel rakí di baade lakór retiya ókkol usúl gorér buliyóre yó hoiyé. Endilla aijjó foijjonto Arkanor zobinor uore Ruáingga somazor manúic ókkolore koum dórmo forók gorí baade saikelor maze laisens nái buli hoi dóri baade aró dómki ókkol der buliyóre yó hoiyé. E Ruáinggar fuain ókkolottún yunibásiti kolejor kard táki baade dó taráttu naiyanta kard nái buli hoiyóre endilla ar taráttu saikelor laisens nái buli hoi endilla saikel dóri baade saikel rakí der buliyóre yó hoiyé. Endilla lakór uore tiya ókkol dedde óile saikel der, ar tiya no dedde óile saikel óite manúic foijjonto ziyól dit fare buli hoiyóre dómki yó diyé buliyóre yó hoiyé. Endilla Arkanor zobinor uore Ruáinggar fuain ókkolore ek dhákottún yunibásiti kolej foribólla kom foicá diya kúalailé yó ar ek dhákottún zadde rastattún hári loiyóre saikel taikel ókkol rakí dedde ennán becá beci perecani lagede hotá buliyóre yó Arkanor zobinor uottún hoódde yó asé. Ehónor thaimor maze Ruáingga somazor fuain ókkolottún endilla saikel wagera rakí di baade ehónor thaimor maze tiya ókkol usúl gorédde ennán perecanir hotá buliyóre yó hoiyé. Endilla ar dhákottún endilla 2000 kiyar maze fas óiye de, endilla 2023ot fas óiye de, endilla fuain ókkolore cántir torof loi yunibásiti kolej ókkol fori faribólla buliyóre edukecon ministaror torofottún elan goríle yó ar dhákottún Arkanor zobinor uore olfo kessú Ruáingga baki asé de ítara solafera goitté hókumotottún badá der buliyóre yó hoiyé. Ennán óiye de Myanmar Ruáingga riport. Bormar decór Februarir 1 tarík 2021or maze anare tengori baade ehónor thaimot Petu Kakuyette medo PDF fode ítarar torofottún NUGr andare cántir torof loi ham gorí zadde enanor fúañtiyana endilla din bodir militari ókkolore PDF or torofottún marat asé buliyóre yó hoiyé. Endilla goto haliya yó 70 zonor uore militari ókkolore maijjé buliyóre yó PDF or torofottún elan goijjé de yó asé. Endilla PDF or torofottún aró elan goijjé de ki hoilé, zetodin foijjonto amiyóta iye asóiya cántir torof loiyóre ói nuaiyé, demokresi nuaiyé, etodin foijjonto añára céc gorat tákiyum buliyóre yó hoiyé. Endilla aró hoibólla saádde ki hoilé, Bormar decór maze din bodin ocánti ókkol foiladde endilla óite Ínire añára cántir torof loiyóre hól gorí zaiyum buliyóre yó hoiyé. Zetodin foijjonto hókumotoré mariyóre céc gorí no fari, añára etodin foijjonto Bormar decót marat tákiyum buliyóre yó hoiyé. Endilla goto haliyar dinor maze yó gura gura fuain foijjonto PDF or maze cámil ói baade decólla ham gorí zaibo buliyóre yó hoiyé. Ennán óiye de NUG report. ARM News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.